너건으로 박았어 사랑의 별식을 새겨나들이게 사랑어워는 얼굴식을 사가 Басын қосын тәни арша, онда юмен тәни шудре, Ожоқын сеткізімен тәни қара, Ойыққан қадамын тәни бірго. Меңнің хавар, мұңли сайхан орон, Işık mencilde, fabrika koşmalar orçilde, onun bozan çantamın mencilde. Adı kazara yapmışım alıp değilse, kan koyu kan durur kan bak değilse, bozan çocuğun bozanlar çıkarta değilse, yıktır hatta okudur sanında, ağrırsından o çıkışım var. Эргэн эртэд уугаан уулаач